Aphrangsi nanglitum media korte atum aphan sitame neli ahin pen nanglitum aphan suri suri akardom pajirlo. Nanglitum abirta kelong pen la nelitum along nangchetong pen. Lasi non nelitum ladak kachingrum nangkok abangke, mohai alangli Rongpi Sangho ta thanlo. Kedamtang 19 arni, Paipai 19 arni alanglitum ladak Jaiphong ahithi along chijibani bilo. Laso akeklem abang nelitum ining dokdundedet. Ining kipung ta dokoklo. Athema nelitum BJP atum abangke nelitum arichul Doctor Tuliram Ronghang kehai. Lasi halaso nelitum aricho aphan bangso amephi nangkaipi abangke nelitum ning dukpiklo. Lasi laso ning keduk pensi nelitum Langhin Mondol Committee hoi pen nelitum laso program denglo, alanglitum aphan ako reply pi nangji pusi pini nanglitum aphan nangchohanglo. Lasi halaso arni keklem abang ining kedokde abangke lalo, ilitum Karbi Honghari aron atang pen alanglitum klemdet. Pine asokpun Herbert Boloi ma kopine aposter kaichok abang nelitum lapu-an kipudunji alam ave. Sitame halaso arni abangke alanglitum tar pen pul pamesi ladak Jaiphong ahithi along anvansi ladak me keplong asai si alanglitum klemdet. Lasi alanglitum aphan neli choningrilo, nanglitum social media hoi pen, je penap penapdik angbong Jaiphong abojar ingthirjin arlo nanglitum bangso asai langno keklem apot nanglitum chepangthir serak noi pusi nelitum Langhin Mondol Committee mate Langhin constituency kedo BJP arat atum an alanglitum aphan choningrilo. Athema ladak ke ingthirjir adim. Alanglitum vanlo Lokhon Bey arong pen ladak Jaiphong bojar an. Halaso arni ke kopine huni kanti puta ave. Sitame alanglitum abangke ladak huni kanti nangpikok abangsi nelitum thekdam longlong. Lasi bangso huni kanti keklem abang nanglitum pini penap angbong nanglitum chiuddhar serak nangpo, chiklem serak nangpo pusi alanglitum aphan choningrilo. Lapen longle apatta alam, longle apatta alam pusitame alanglitum bikhekkoi ke la longle apatta alam pensi aning kipung pensi alanglitum bangso keklem pensi alanglitum chepaklanglo. Sitame ilitum kachinghon akehai Doctor Tuliram Ronghang ke mei meeting along alongtin pusitame thanver je longle apatta kipiji abangke 1951 pen 52 laso aphrang kevang atum aphansi longle apatta kipiji pu. Lake ningjedaklo. Ante lake J I Kathar ta chedondunlo, akhai J I Kathar ta. Ansi alang ta press meet chipilo. Je 1951, 52 aphrang kevang atum aphan longle patta piji pu abangke nelitum APHLC ahin pen ta chedondunlo pu alanglitum chiningjelo ke. Ante ningjedet aphi kopisi alanglitum kaman pithulang ladak constituency pin along ta piji ba ningje nai pu alam. Ako longle apatta kipi abangke 1 lakh ta soselo non nelitum BJP a-government pen. Akejoi pen, puthimi akemang pen 1 lakh ta soselo nelitum BJP a-government pen kedengpon. Sitame non kelang selang sitame tribal atum aphan abangke patta abangke akejoi pensi piponbom. Songdak thaksi ningkan 70 sose ladak Langhin constituency along Selabor a-reserve do, central reserve. Labangso reserve ke ningkan 70 soselo ladak arat atum de-reserve nangkuri pinangji pu kachesong abangke. Sitame asorkar ke vangbomlo, dambomlo sitame anut kaprek asorkar abangke bangso reserve nelitum aphan nangkuri pi un-e. Si alangliphan suri suri akardom pajirlo, kachuruji alamthe masi longthekthedetlo CM sir akhai aphan. Non BJP government kedobom akehai Doctor Tuliram Ronghang kechariponbom, Team Karbi Anglong kecharibom ahutsi nelitum Selabor a-reserve pen abangke nelitum jokponlo. Na 18 arnisi nelitum aphan land title certificate nangpiponlo. Karbi Anglong Autonomous Council pen, DC office pen, lapente Team Karbi Anglong cherapetsi nelitum aphan ladak land title certificate center along nelitum aphan nanglongpon-iklo. Bang 2551 aphai do. Ante ladak ke komane a-Bongali a-Bihari lapu ta avelo. Ladak ke sob tribal amonit isi lo. Tiwa dolo, Karbi dolo, Boro dolo. Ladak hala kaprek ajati atum do, sitame halatum aphan abangke non ta nelitum, ilitum kachinghon Doctor Tuliram Ronghang akehai abang patta piponpe ke. Check dam tame alanglitum DC office. APHLC chomchomsi kopine aning ke pophe dolang pulo tangte alanglitum check pon ta, check dam tame. Sitame ladak non apatta kipipon ta party alam plakple ke, ilitum kachinghon Doctor Tuliram Ronghang akehai. Party alam plakple. Ladak kadokave arat aphansi pilaplo. Komane ke APHLC ta dolo, komane ke Congress ta dolo, komane ke BJP ta dolo. Sitame lahai party alam kopipin pensi ladak nelitum Langhin along kedodun a-Karbi atum aphan nangkachinghon pensi alangli reserve nangkuri pi. Lasi Suri suri akardom mate akechoro le pajir sitame kechoroji alam masi long thekthe. Ningkan 70 pen kachesong a-reserve nangpi. Lason thakthak si along kaprek kaprek along sitame Karbi aphai ke-ongdung a-reserve along abangke non ta reserve pi pon bompo pu alangli pulo ke. Si Hemprek kachesong abangke alanglitum chesonglo, labang nelitum ta chedondun. Nelitum BJP atum ta Hemprek nening hanghe lapu kali ke. Hemprek ta hang pon bomlo nang. Sitame Hemprek longle aphrang sitame kachingthur asai ta klem pon bom nangji pu ilitum kachinghon Doctor Tuliram Ronghang akehai ningje pon bomlo ke. Langhin along ke ilitum kedodun prong ke bang 6000 bak si do Karbi ke. Bang akhei atum lok si 19,000 above do. Sitame ilitum akhei aphan nangkachinghon. Ilitum akhei rengdun nangji pusi EM ke jerema Boro akhei atum dolo. Tame VDC chairman sitame ilitum Karbi aphan nangpilo ke. Kiron Tokbi aphan nangtoilo ke ante ilitum Karbi akhei aphan kachelang nangji aphan. Akehai Kiron Tokbi sitame kevang pen ilitum ta Jaipong arat mate dak Langhin kedo prong Karbi aphan kopilo ilitum aphan nangkelangle kedo lang. Alangli nangkele pen ilitum akopai kelanglo, lang kethe ta pholonglo. Alangli jo par thang, jo pang thang amek jangje pen CM sir along pen damsi ilitum Jaipong ladak kesung keboi kepho atum aphan alangli nangrap ponlo. Lason thakthak si Jaipong along kachingthur asai sitame alangli chairman akehai sitame van bomlo ke. Ante ladak ke ilitum aphan CM sir akanghon si nangketoilo. Karbi akhei atum pachingthur dolo nangpo. Ilitum Karbi akhei atum kopi pulo chinghon thekthe. Lasi non la APHLC along keklem atum, a-leaders atum sitame nanglitum ta vangnon. Klem rappelo nang, dam rappelo nang, Hemprek ta ilitum ladak BJP along pen do pen ilitum hang pon rappelo nang. Development ta ilitum chodengdun rappelo nang. Ilitum kecharli amo sitame paphrang dun nangji do-olang. Ilitum Langhin along ke kaita paphidun hu. Kepaphi akhei, lasi laso kepaphi akhei kepaphrang dun nangji pulo tangte nanglitum Congress along kedo atum, APHLC along kedo atum sitame vangnon, klem rappelo nang, dam rappelo nang. Ilitum kachinghon CM sir nangkeja pon along ilitum klemdun rappelo pulo tangte ilitum akemang chun. Lasi lapu-an pen thansi neli lamthe ington iklo ta. Reserve ta non re-reserve bonaisi non abangke hadak quota kipi aphan Karbi Anglong Autonomous Council chesiklo lapen arnisi pi-etlo, center along, center bojar along kisuman atum aphan pi-etlo, opening etlo. Lasi haladak sitame thekdaklo. Je haladak sitame tribal atum aphansi quota kipi. Dak Boro dolo, ladak Karbi dolo, haladak akhei atum aphan, hadak Adivasi akhei aphan abangke tribal akhei kali pusi non nangkok observation pikoklo. Lasi lason lo je thekdaklo. Karbi akhei aphansi kachinghon, lapen Karbi akhei aphansi alangli Doctor Tuliram Ronghang lapen Team Karbi Anglong labangso BJP atum kematha abang lahenlo. Lasi APHLC atum jong hele cheparo kapu sitame konane BJP murdabad, nane Tuliram Ronghang murdabad ta lake isi baseless alam, lake na alanglitum aning matha chot alam. Lasi nanglitum media ahin hoi pen neli nanglitum aphan choningri abang lahenlo. Lasi lahai extremely aron atang ke ilitum angbong klemkledet si keme. Jongsi nanglitum klembom pulo tangte nelitum Langhin a-Karbi atum, Langhin BJP along kedo prong a-Karbi atum, nelitum aron ateng pen mo ke mo law and order aron sitame nelitum chingkir dam nangkok ta. Jongsi nanglitum jongsi la-an extremely klembom dambom pulo tangte neli ladak ilitum Jaipong ahavar along, Langhin along ahavar along BJP atum akematha abangke kaita nelitum chingthur nangji, kaita advance nangji, kaita rengdok rengni dolong nangji pusi nelitum kematha. Tevoiphit sitame nanglitum mate la ilitum klem rapet, la APHLC akedar atum, a-leaders atum, nanglitum kaike sitame emotional laso keklem abangke nanglitum rethink noi, nanglitum puthot chikubir noi, kevangji an arni abangke emotional laso type abangke nanglitum klemkledet nangji aphansi neli ahin pen nanglitum aphan kechoningri nang abangke lahenlo. Lasi development along nangtum ta bidi suri nangpidunnon, non kevangji la September isi kota Youth Festival, dak Zonal Karbi Youth Festival doji, halaso apor ta nanglitum aphan appeal lo, nanglitum aphan choningrilo, nanglitum kamjam pen chenglok dak nangcherapdun nangji aphan nanglitum aphan choningrilo. Lasi neli ahin pen la pini nangtum media along la-an than pensi neli ahin pen sitame ingtonkoklo.